Muzeum w Kozłówce zimą w Uśpieniu. Najlepiej przyjechać tutaj w maju. No ale teraz też ma swój urok, szczególnie, że można prawie w samotności pospacerować. A jest gdzie? No i blisko Radomia. Nie Borów, co prawda w inną stronę, też warto zobaczyć, czy Arkadię, ale też jest stosunkowo blisko Radomia. Wszystko w zasięgu 1,5 godziny, tak jak tutaj 1,5 godziny.